Mwabuka buti? Mu Nsabata Ivwivwi 31, 2024. Ndilitangede kuba cibeela ca mbuto yaanzidwe. Imvwiki amvwiki ndilatuminwa kwiinda kuba makambausi kuzinguluka nyika yoonse. Balicimidwe nkaambo mebo ndilabala ilugwalo lwa basikwaze kuzwa ku mukwesu Joseph Branham. Alimwi balaamba kuti walo ulizwide mujwi. Cilandigambya mebo ikuswiilila bameembezi ikubalulula ilugwalo alimwi akubeja kujatikizya zili mukati mulugwalo lwa mukwesu Joseph Branham. Kufumbwa kabalo kuzwa mu teepu ako nkundakatambula kuzwa ku basikukazya, angu mbwaamba Mwami kuli ndime, ndilasyoma zyoonse izili mumateepu woonse. Ndilaayanda mateepu. Kwiina kabalo kakonzya kulwana akabalonyina. Ndi Bbaibbele kuli ndime. Nkaambo nzi? Nkaambo Ijwi lya Leza lyakaambwa kwiinda ku mutumwa. Nindatondeya sikulwana mweembezi oyu mumateepu awo mutumwa mpaakaamba zintu ezi kuti zilaambidwe mulugwalo lwa basikwaze, balacinca injiisyo. Ndakabuzya oyu sikukazya mweembezi, hena lino ulasyoma oyu mutumwa mbwaakaamba? Tabakamvwiili. Mbaameembezi bakubeja alimwi baliita kuti balo mbamaapostolo, alimwi twabajana kuti balo mbabeji. Magwalo munjiisyo takonzyi kulwana amagwalonyina peepe. Imukwesu Branham wakalemba, ndabala, kuti kaambo kamasimpe mujwi kaboola umwi muntu wasola kusandulula kubona kwakwe kukubona kwaandeene. Sikuswiilila taswiilili buyo kuti aiye, pele uswiilila buyo kuti akake kuli ceeco caambwa. Ino ndayanda kubuzya mubuzyo, hena Magwalo inga alwanana amagwalonyina? Hena Bbaibbele lilakazyana a Bbaibbele? Hena inga kwaba njiisyo zyobilo zyamasimpe mujwi alimwi kazyaamba kwaandeene kukulwanana cimwi acimwi? Peepe, tacikonzyi kuba boobo. Hena bali bongaye bantu ba Leza abajisi meso aabo aajukide kukasimpe kaya? Ikutali niiba pesenti yomwe mbuli mbeli mebo. Ikwiiya kuti oonse Magwalo alipedwe a Leza alimwi oonse alikondede kunjiisyo akukulala akukululamikwa, kuti oonse Magwalo alipedwe, nkokuti vesi yoonse ilinjilene kuti naa pegwa caansi. Bbuku lya Makkalo. Ibbuku lya mambungano amusanu aobilo. Lino mukohenyo mubotu ngooyu muli Mateyo 28 a vesi ya 19, alimwi Incito cipati 2 akubala ku 38, ikwaamba kujatikizya lubapatizyo lwa Banakristo. Coonse caamba buyo cintu comwe. Kusikila musinsimi waboola, tubungwe twesu twamambungano tuyoolwana Magwalo atala Magwalo, ikubula ciyubunuzyo. Alumbaizigwe Mwami, imulumbe uli mbubonya kupa icansi. Lino ngowe mushinshimi kuzwa mu 540 Ministry, imukwesu Joseph Branham. Oyandwa mukwesu amucizi, ukkala afwaafwi kuli Kristo. Andikucenjezye lino mbuli mukambausi wa mulumbe muli ceeci, utabwezi kufumbwa bufubafuba, tayeeyeli kufumbwa cintu, ukkala aalya mpoonya kusikila mukati omukati ooyu ajatilile kujwi kuti yebo uli mpoonya alya kuli Kristo, nkaambo ncencico calikke icikainka, nkaambo tuli mukkalo yalweeno eyo ncitwatakaponede. Tuyooyena basale kuti naakacikoheka, nkaambo balijisi bunanike inga bacita kufumbwa cimwi bamwi. Taata, wakatucenjezya swebo tuya kupona munkalo yalweeno kwiinda makkalo oonse. Imyuuya yobilo munyika inooli caafwaafwi loko kuti ciyooyena basale kuti naakacikoheka. Pele alumbaizigwe Mwami, tacikakonzeki ikwe utweena swebo nabwiinga wako. Tuyookkala a jwi lyako. Tuli cilenge cako cipya, alimwi tatukonzyi kweenwa. Tuyookkala a jwi lyako. Swebo tuyoozuminana alimwi akujatilila kujwi lyoonse, kakutakwe ndaba kufumbwa umwi muntu mbwaamba. Kwiina nzila imbi, ccita buyo nzila yakwe yakabikkwa, kumbwaamba Mwami mumateepu. Iciindi musinsimi wabo naakali waano anyika, wakali ombo cali ciyandisi kuli nabwiinga ikuswiilila ijwi lyoonse eelyo lyakaambwa. So walo watukamantanya namwinga wako kwiinda muzibelesyo zyakukwabana yamafooni, watuleta antoomwe swebo kwiinda mujwi lyakwe lisimpikizidwe lyakaambwa. Wali kuti kwiina bunanike bupati kwiinda lyajwi. Anze alya amayuwe amafoni, aulekele Muuya Uusalala mupati wiinke mumambungano, ngoona uya mumuni ngotuya kubona uusalala, aulokele kuli umwe aumwe. Yoonse nabwiinga yanda yakaambwa alimwi akuyobolwa alimwi akuyubununwa kuli nabwiinga wako kwiinda kumungeli wako. Ndejwi lyako. Wakatwaambila kuti nakatujisi mubuzyo uli woonse atwiinke kumatepu. Wakatwaambila kuti William Marion Branham wakali jwi lyako kuli ndiswe. Ino inga kwaba buti mubuzyo kuli mumutwe wa nabwiinga wako? Ombo cili ciyandisi ikubikka jwi lyako mbuli mbo cintu ciyandisi maningi ijwi ndakoya kuswiilila. Kwiina Mwami kuli nabwiinga wako. Imushinshimi wako wakatwaambila ciloto awo mpaakaamba kuti ndiyooinda mumukondo oyo alimwi. Tatuhi ombo caamba, pele Mwami ncobeni masimpe ijwi lyako lyakwiinda alimwi mumukondo oyo alimwi sunu kuyakwaambaula akwiita nabwiinga wako kuzinguluka nyika yoonse. Watambwa ikuboola kutusangana swebo ku Branham Tabernacle munsondo aciindi ya 12 p.m. ciindi yaku Jeffersonville mbuli mbotuswiilila kunze kuya muzibelesyo zyakukwabana ijwi lya Leza kalituletela mulumbe 65-0815. Eelyo tatucizi imukwesu Joseph Branham. Magwalo aakubala Iciyubunuzyo cipati 3 aakubala ngu 14-19, Abakolose cipati 1 aakubala ngu 9 kusikila ku 20. Kusikila ciindi ciboola kuzwa ku Jeffersonville, Indiana, Leza amuleleke iluumuno. www.branhamtabernacle.org alimwi a www.svfellowship.info.